I pakhatnak ahcun atu i Min Aung Hlaing le so-called government amah le mah cu cozah i ti le hi hna pawl i an rianṭuan ning le cuka zawn zong ahcun political perspective um lai. Cun khatlei ah military perspective ti hin pahnih kan zoh te hna lai. Cu khawh cun atu lio geopolitic atu international politic a kal tu ning le atu Burma ram kan ton cuahmah mi Min Aung Hlaing zong seh a dang zong seh kan ton cuahmah mi pawl kha tlawmpal highlight kan van tuah te lai. Cu khawh cun anti Min Aung Hlaing group ka hei ti le khakha pawl kha kan i ti lai i cu khawh cun kan Chinland chungah kanmah Chin miphun kong kha a palinak si lai i a donghrawhnak conclusion ka van tuah te lai. In theih bantukin Min Aung Hlaing hi amah le mah cu thimnak ka tuah ti si le mi nih pompi lomi thimnak in cozah cu hong kai i ni zakhat chungah zeihla ka tuan lai ti pawl program a van tuah i hi a tuahmi chung ah hin kan zoh tikah pakhat hmanh hi khi fulfillment tlamtling te tuah kho um lo. Minung tampi nih an chim men lai. Atu ah innpa ah Bangladesh chim lo cun a kal viar. An pom ngai rua ti khin nan ruah lai. Asinain pakhatnak ah India hna nih an ka timi cu khi amah nih khan he insisted an ka ti ko cu. Khi international conference pakhat um lai cu cun hon ding si le khakha international conference kha vai ah kan phiat. Asinain kha khan me khi India hon ding kha ai tim peng le zeiti hmanh kan ti kho ti lo le dan lo ding pin kan sawm ti kha si. E khana khan kan zoh tawn mi cu vai atu zongah joint statement kan ti le an va kal khawh in zei thil ah vai khi hnatlaknak an nei timi kan zoh tikah Taluk zong siseh India zong siseh law khi a zei pipa khi salai khat nih suci a kal lio hi vai joint statement ah kan word by word ai khat ti awk tluk khi si. Le cu ca cun khe zong kha khi a zei khi um lo kan van ti duhnak. Cucun khi atu ahcun capo nan ti le be vai ca u la ju tu la an ti le vai ah yate ah thil program kong ah khan a ju tu pi kong cu van chim le ni chuak an sai a cunak cun vai kha ar ti man a kai tuk mi te hna kha biatak te i mi nih an van ti mi cu si la tawinak kan ti si cun cozah thar a kai le nai ngai zi hlei a zei khi a tuah mi um lo a co amah cozah hrim kha khi an pom lo kan van ti la cu le kha khan military perspective van zo sala khi number one ah an tactic an thlen. Cucu zeitin lan tuah ti si ahcun khi kaa khat zawn ah khan minung he meithal he jet fighter he khi vai talu nga kan ti hnga maw kawl cun khi minung tampi khin ral an tu. I khat le kam ahcun raltuk kong he pehtlai hin teinak tete cu tlawmpal tete an vun hmuh ti khi ti khawh si. Asinain kha teinak kha zeitindah khi maintain kan tuah lai, zeitindah kha teinak kan fehter lai timi khi kan tei ciami kha zeitin hlah kan control lai, kan uk lai timi khan kha kha zawn ah khan a buai ve ngaingai amah hi. I a bannak bia chim ka duhmi cu Falam kan lak an ti. Falam le Halkha kar vai kanmah nih kan control cang an ti nain cuka zawn an control mi kha fek khawhnak ding caah hin atu ah hin Falam le Halkha kar ah hin camp 12 hrawng cu aw kha bantuk khan khi minung khi a hman ning khi vai khi tam tuk a herh tikah minung ai tha hlei lo. E khoika hmanh ah vai vai ngai in hi zaang ṭhawng ngai khin ral tu kho hlei lo. Cucaah cun dokdok catcat in um peng ko rih. E khat le kam ah kan chim lengmang tawnmi vei ah hi Kawl miphun chungah ral kan thawhter ve hna caah Cu ka le bang hna khan cun khi vai ah amah ca khin a van har ngai rih. Le cu ca cun a tawinak kan chim ahcun Nazi lei seh, CG lei siseh khi hi vai ah cozah Zuaiko puai tuan cozah a tuah ruangah hin khi hlawknak hlei nei lo. Advance hmai a fong kho hlei lo. Hmai a fonmi a lo nain a fekmi si lo. I khatal kam ah geopolitics van zoh usih law atu lio i vawleicung i a kal tuning cu uh, Second World War a van i lim ah khan ram pakhat le pakhat karlak ah zeitindah kan i pehtlai lai timi norms and standards hi ṭha tein an rak tuah. Cucu an hman le cu norm le cu standard hmang cun vawlei ah hin khi ram khat le ram khat kha vei an i pehtlai. Cucun vawlei ah hin daihnak umnak hnga remnak umnak hnga rak tuah si. E a bik in atu Trump te hna hong kai hnu atu lio caan han cun kha nom kha standard pawl vialte kha tlaihtleng pawl vialte kha ke bing tel in thlai dih. Anmah duhning paoh in rian kha an kal cio. Russia kan van zoh ah le amah hmanh khekhe va si. Taluk cu ṭhiamṭhiam le hi lio ah hin hi lio ah kanmah Burma ca hin zeitin hla atu bantuk i ai hni vai vawleicung geopolitic ai hnin cuahmah mi ah hin kan nih zei bantuk kan kal la timi kha a biapi taktak atu lio te hin. Cucu Min Aung Hlaing nih a siap kho lai maw? Vawleicung pi ai thlenmi cuahmah mi pi kha a dap a tuah kho lai maw? Asilo kanmah lei in teh kan tuah kho ve lai maw? A cu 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 atu lio i thil a kal tu ning cu si. E Taluk nih hin vai Min Aung Hlaing le ralkap hi a bawmhmi si lo. State kan ti le Union of Burma timi pi tu hi a bawmhmi si. Min Aung Hlaing kal statement kha zoh u law Suh Ci a kal lio statement ah khan a cheukhat hna cu an biafang hmanh ai khat. Cu ve bantukin India zong hin kha ṭhiamṭhiam si. Le cucaah cun kanmah lei nih vai khi ka ruahmi cu thim thim awk nei ding hin kan tuah khawh a si si ahcun Min Aung Hlaing a dotu pawl nih hin vai ramdang pawl hi thim awk nei ding in kan tuah khawh a si si ahcun kanmah kha vai khi an kan thim ko hnga. E kanmah le kanmah zong hi khi thil kan tuah tikah hin vai khi opposition a ṭaih kan si ti khin i ruat loin vai kan si cozah bantukin vai khi rian kan ṭuan hau. Cucu cu nihin ni ah kan ton cuahmah mi nihin ni ah international politics geopolitics ah thil a um a kal cuahmah mi cu si ti kha tlawmpal van chim ka van duh. E anti Min Aung Hlaing kan ti la cu Min Aung Hlaing domi pawl hi teh Min Aung Hlaing domi pawl hi khat le kam ahcun khi kan tha der ngai kan tha der ngai cu kan mal kan ma kan lung a rual tuk abana pi a NUG NUG khi kan mah nih dakaw recognize kan tuah lo cu kan mah nih recognize tuah lo mi kha ramdang nih recognize van tuah ti kha a ngah lo Like ka hei ti duhmi cu cucaah cun kha biafang te kha vei kai lak ṭhan te lai a hnulei conclusion ka tuah tikah. E atu lio ah thil pakhat ummi cu SCEF a lar taktak a chawnh in kan chawnh cuahmah ko. E hihi ṭha tein kan kalpi khawh tlang lak in kalpi khawh hihi kan kal lak i ai rualrem dingmi kan kalpi khawh a si si ahcun Vawlei pi nih hin thim awk an nei hnga. Alternate. Cucu kan chuah kho lai maw timi kan i zuam cuahmah lio si. ASA, SCF kan zoh ahcun Nayanzi lei ah Tantamazin lei ah ve khi kar kan van hlan thluahmah. A van khi zei ka ti lai khi thanuam ngai ding kan um. Sitji kong ah biatak te kan i ceih i sitji hi cu tlawmpal te vai tantamanji le nainganji nakin kan hnu deuh. Asinain kan kal cuahmah ko. I atu na ka van chimmi vei nih SCEF nih hin hi Min Aung Hlaing i alternate Min Aung Hlaing a duh lomi Min Aung Hlaing nih zeihmanh chuahpi kho lai lo cucaah cun tiah thimnak ding a dang thim dingmi a dang ah kan chuah khawh a si si ahcun hi kan dothlennak ah hin biatak tein an kan bawm khotu ding ah kalpi kho ding kan si timi kha ka hmuh cu si. E part 4 simi kanmah Chinland kan Chin miphun chung nan zoh selaw unity ti hi cu a chim cu kan huam ngai nain tuah kan i tim lo. Unity tuah kan duh ding ahcun kan comfort zone in chuah kan hau. Atu kan dirhmun kan chuah i biatak te initiative lak i kal hau. Cun khattelei kam ah van chim ka duhmi cu khi atu ah Chinland Council kan van dirh. Hi Chinland Council hi kan Chinmi aiawh in political issue ah kalpi te ding kan timhmi si. Asinain Chinland Council hi ahhin khi kan ruah ning le kan duh ning hin an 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 hongmi hi a fek rih lo kan hmuh. Ka hmuh keimah nih cun. Kawl holh cun che sung pit in a rami an bantukin che ta phet ve lo te le han um. E cuti i a si ah khan cun khi an dirhmun zah ṭihnung ngai. E vulei vei ah hin khoika paoh ah hin thil biapi tukmi cu zei le si ti si cun nainganzi ka tuah ve politic ka tuah ve kan ti si ahcun mainstream political platform ah kum maw mainstream political sinmin ah kum ve maw ti khi zoh lengmang hau. E atu ahcun kan duh zong duh lo zong ah CNF cu kan ral nih mainstream political platform ah khi recognize kan tuah. Le hika zawn ah vun chim ka duhmi te cu kanmah nih NUG kan recognize kan ṭha tein kan pek hna lo ruang hi dirhmun dir. Cucaah cun Chinland Council zong kan pek lo ahcun kha ṭhiamṭhiam. NUG ṭhawnter u selaw Min Aung Hlaing hi an chawn lai lo. Alternate thim ding min nei. Cuahcun Chinland Council hi kan ṭhawnter lo a si si ahcun vai mainstream political platform ah a kai kho lai lo. Cucaah cun an thim dingmi cu duh zong duh lo zong ah khakha bon khi CNF ṭhiamṭhiam kha si lang ha. CNF nih kan ruah ning si lo khakha. E atu zong ah hin mainstream political platform ah um ve ṭung loin politic lente an i celh i be luh kha an i timh ve tikah nihin ni kan ton cuahmah mi kan buaimi cu cucu te cu si ko. Be in kan luh i politic kan i celh ahcun a zeihmanh kan hmu lai lo. Nepiro i duh paoh i okay hnap nar phovi i chukcho thui ding men. Cucu ahcun kan i chuah hna hnga. Cucaah cun a dongh ah chim ka duhmi cu si. Number one ah uh, Min Aung Hlaing zong Nainganji area CGM hi atu lio te hin a zei khi ai thleng mim lo, a tuah kho hlei lo. E international geopolitics atu lio cu ai hnin taktak lio seh le hi ah hin kanmah zong nih fimkhur ding ka hau. Anti Min Aung Hlaing group pawl zong ah ṭha tein kan ruah hau. Mipi siseh, ramdang mi hna nih hin alternate an kan thim khawhnak dingah cu dirhmun kan dir khawhnak dingah cucun kan Chin le kan Chin miphun atu lio bantuk dothlennak cu khi mainstream political platform cung in um lawnglawng ah hin Naypyidaw hin effective tein hlei na tuah kho lai lente nai chal kho lai. Khi inn hnu lei innka pokhleh ding ka thlalangawng phunphai na lu ahcun a chungah kan hi nangmah tu khan na hnar pawn ni vi lai nan duhnak pawn na hruai hna lai zeihmanh nan phan lai lo. Cucaah cun khi fek te tu hin atu ah kan timh cuahmah mi kalpi kan timh cuahmah mi ah hin khi lungrual tein kal hna usulaw cu platform taru cun atu bantuk khi mainstream political platform ah hin kan um kho lai i effectively tein nainganzi hi kan i kasa kho ve lai timi kha chim bu in. Kan dirhmun le kan sining hoih in i kenh caan um caah khan atu bantuk kan tonmi si caah khan hi kong ah hin cun atu dirhmun ah Thantlang te an rak phakmi kong ah hin ral kan sung tinak pakhat hmanh um lo. Cu hlan ah pakhat te hmanh ka chim cang kha kan rak penmi a um lo i sihmanhsehlaw atu ah khi vialte kan control khawh rihmi le a chung kan um khawh dih rihmi khi teinak tampi kan hmu ko. Sihmanhsehlaw a dih donghnak taktak kan goal kha Hakha, Thantlang, Falam, Tedim hrawng hna Tonzang hrawng hna sungh le va lak lak lo ni lai a rel lo. Zeicahtiah federal democracy kan khel ko si kan khel ko caah khan kan goal taktak cu zeitluk in dah tlangcung hriamtlai pi huap in Min Aung Hlaing kha kan norh khawh i Naypyidaw a si ah khika lei hrawnghrang tiang dirhmun in zeidah kan timi nih khan lai a rel te lai caah khan atu kan dirhmun hi independent kan khel lo caah federal democracy kan i tinh ko caah khan sungh awn timi tahnak lam ah tahfung a um lem rih lo. Atu kan dirhmun hi kan ṭhawng ko. Ram chungah hmun khat in tlangcung hriamtlai a tam u vialte an i komh thluahmah lio le an timhtuah lio an tuk lio pi a si ko caah khan kan khelmi huap in zoh si ahcun kan sung naisai lo timi te kha a pakhatnak ah van chim ka duh. I pahnihnak ah kan CBC cu kan ziat thar pa nih a bia chim ani khi ca zong a tial tuk bal lem lo le holh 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 tuk mi a si lem lo i amah khi Hakha hrinsor kan ti lai cu te khika a rong kai mi si tikah a ca tial mi kha nan van rel cio lai mah kha kha keimah a si zong aho paoh in nan tial cio mi kha si a nunu a papa kan tial cio ko nain minung timi kha rian le si dirhmun nih a pek caah ani a van tial caah khan a van hot khun mi kha si i a hot ding zong cu si a ruang cu CBC USA khi kan kan lu bantukin kan hmuh mi hna an si caah kan dothlennak caah ti i i funtom ṭung lo ahcun kan hnabei nan sei lo a ti tikah a hmaan ngaingai ko. Asina bel tein funtom nang lam hi an kawl maw ti kha kan zoh ve hau. Kan an kawl cuahmah ko. CNF an sia, CDF an sia. Chin miphun khuakhat le khuakhat hmanh hi tluk holh ai dangmi mah tluk in kan i funtom khawh man i kan ṭhawng ngaingai ti ka hmuh caan ahcun i hriamtlai cio kan si tikah duhsah te kan i funtom lai cu ta. Asinain nan i funtom lo ai pat, nan ṭhawng lo ai pat, khua hmanh nan la kho lo ti thazaang chuah duh lo i bawmh duh lo tu kha a palh deuhmi tu a si. An i funtom khawh nakhnga kha kanmah nih an herh ning in an thazaang kan ṭhawnter i hriam le nam a si zongah zei bantuk a si zongah a olnak cun Khrihfabu lei nih hriam le nam rian le kuan cawknak cu kan i har deuh nan ti zongah an din an ei paw vialte tel zong khi kan chuahpiak hna seh minung hi ti si a fah cang ahcun ruahnak a pit thin zong a tawi i pakhat le pakhat i chawnh i biak zong bia a kal kho lo cu. Cucaah cun harsat tuk lio ah a khi dirhmun in a zingzan ei awk an har lio caan i ral an tuk pah lio ah van i funtom ṭhipṭhep timi cu Khrihfabu hmanh nih kan tuah kho lo pi. Pastor lila hmanh nih an tuah khawh lomi rian kha si. I atu tlawh an kan kalpi mi khi atu kan dirhmun ahcun an ṭhawng ngaingai ko dawh. Cucaah cun an i funtom khawh le khawh lo hngak lo khan kanmah nih kan si khawh tawk khan kan bawmhchanh hna i kan thawh dingmi le kan tuah dingmi kan tuah si ahcun ai funtom ko lai timi tu kha keimah ka hmuh ning cu si. A bia kha a palh lo, asinain a hmanung le a hmasa kha a thlen. I funtom hnu lawngah bawmh ding kan i Laimi kan zia ṭheo ah a ṭhawng hnu lawngah bawmh kan hmanmi kha kan i palhmi cu a si. Cucaah cu an funtom khawh nakhnga kha CDF a si ah, CNA le an si ah, zei cio an si ah duhdim deuh te kan chiah khawh hna cu an funtom ko lai ti tu kha cu mipi nih kan hngalhmi si ko caah mah kha a bia te kha a lawk zeihmanh ka ngei lo. Asinain kan tuah kan ṭuan hmasa i kan kut kan samh hmasa hnu kan zoh hna lai cu. Kan samh lo bupi in kum khat ah thong sawm thum thong sawm li hrawng hra lawng hei bawmh in CBC USAP min a pumi pi nih phai kan bia tu kha a ngan tuk deuh hmasa sual tu khan cun kanmah tu kha zeidah kan i palh timi kan zoh a hau. Cucaah cun pastor te an si a ho si kan respect hna lo a si lo. Asinain mipi nih bochanmi an si caah zei bantuk an chim an relmi zong kha zeidah kan tuah hmasa timi tu kan zoh a hau. I kha kong zawn te ah a hmasat in CBC USA hi zakhat zakhat a bochanmi an si. Kan pale nih 12 million tiang an ranmi ah zeidah a cang ti kan hngalh dih. Asinain a vaivuan ning tuk in kan holh lo kan vai lo kan holh khi kan ralkap CDF CDA kan si ati. Ka kha dirhmun kan si caah khan kan kut kan samh hmasa tu kha cu a biapi lai timi te tu kha van chim ka duh. I cun cun atu a donghnak cem kha a tawifianak van chim ko caah khan a van biapi ngai i chimrel ding hlei zong khi um lo. Asinain kan atu tiang kan theih tawk si ahcun Kawl ralhrang nih i thawh riangmang in CNO CNDF kha sawm kha si lem lo ti kha cu hmuh a si. Anmah tu nih khan kha rak kan cohlang ve ko ti tu deuh kha va hnursuan deuh tu kha a si. Cucaah cun min an thut cang ti tiang kha cu hohmanh nih kan hngal lo. Asinain ha an i tinhmi kong ah khan min an thut ah teh ral in kan hmu hna lai maw timi kha biapi ngai atu ka chim dingmi te hi mipi zong nih an ruah thiam lai i a cheukhat nih min an thut cang si ahcun CNO CNDF hi kan ral bak an si ti kha kan hmuh men hna lai ma kha kha kan hmuh hmasa kha a si lai lo timi te kha ka van chim duh ta. Pun atu ah ka duhmi cu atu ah NCA min thumi cu an tampi ko i a thu he thu lo kan va um lai i a si hmanh sehlaw an thut hnu ah zei bantuk an cawlcangh timi an ngeih lai. Atu ah ZRA te hna cu anmah sin bak ah an ṭang lawlaw i kanmah an kan doh tikah annih cu kan ral an si. Asinain CNO CNDF nih hin va thu hna sehlaw dai tein va um ko hna sehlaw an duh le Falam zong va remh ko hna seh. Asina belte in anmah ṭhithruainak tangah raltuknak an cawlcangh lo si ahcun kan ral bantuk kan hmuh hna ding tu kha cu a si lem hnga lo kan palh deuh hnga. Sina belte in anmah tu kha ZRA bantukin ral hmaisuang bantuk ah hmanmi an si i an i tinhmi le an ruahmi kan ti lai cu cu hlan ah kan a rak atu balmi kan si caah khika hmun hrawnghrang kha cawlcangh an timh tu ah khan cun ral hmun kan va hmuh te hna hnga. Sihmanhsehlaw min an thut tiang ah hin cun kan ral an si tiah kha cu ka hmu lem lo. A ruang cu unau kan si ko caah khan minung timi cu thih lai ah cun mah himbawmnak cu kawl phung si a ho mawi phawt phung si lo. Kha caah khan kan cuanh ning hna tu kha mipi nih min an thut cang a si i remdaihnak an tuah i anmah pahnih karlak te i an i rawl thiam an va kal ko tu ah khan cun lung cu a tling lo nain ral hmu hmuh lo ding sihmanhsehlaw kanmah ralchanh in raltuknak ah an i tel si ahcun khakha cu kan ral bak an si caah kan ti khawh chungin kan doh hna cu a hau. Mah khakha kan ralbawi te cheukhat nih an khurkhur a zong kha a si lai tiah ka zumh i kan i chawnh ni khat zongah sihmanhsehlaw atu kan dirhmun ahcun anmah zong kha ai ṭhen bantuk in an um. Sihmanhsehlaw zumh thu ding le zumh lo ding timi kong ah khan ruah awk a har ngai. Asinain kannih nih kan cuanh dingmi tu cu an vah i fonh ah fonh lo ah kan ral bantuk i an can i kanmah an kan tuk doh si ahcun kan tuk kan doh ve hna cu kan rian a si. Sihmanhsehlaw atu dirhmun tiangah anmah an ralkap an luzik lei tiang nih cun kanmah lei a si nih kan ralbawi sinah an chimmi ṭha tein official bantukin kanmah CNA sinah khi ralkap dirhmun in ṭuanvo a ngeitu bik sinah an chimchawnh ning zoh a si ahcun kha kannih hi ralkap hi kan him ko hi zeihmanh hi kong kan i pehtlai lo. CNO cheukhat nih anmah nawl an kalpi mi si caah kannih cu hi kong ah kan i tel bak lo kan thiang phunkhat te ral kan tu lai kan do lai timi kha mi an pekmi si. Cucaah cun mah kha bantuk thil kan theih ko bu khan kan ral nan si ko nan kan hlen lai ti zong kha by phone ti on ṭha lo. Cucaah cun an cawlcangh ning hoih in kan zoh lai i kanmah lei kap dohkalh an um si ahcun zakhat zat kan ral kha an si te ko lai. Sihmanhsehlaw atu tiang dirhmun ahcun ahohmanh nih unau kan sinak cung khan hlawt hlei ding an um lo. Anmah le an kar hlannak cung te kha theihthiam piak in pakhat le pakhat kan cawlcangh ning tu i zoh in hmailei kong ah kanmah caah ral an can si ahcun ral an can bantuk in vai tawlrel te hnga. Sihmanhsehlaw atu tiang dirhmun ahcun min thutnak taktak cu an ngei cang ti ahcun kan thei rih lo. Asinain a cheukhat nih cun an kalpi mi kha lam tluan cu an zawh thluahmah lio si caah atu kan dirhmun ahcun fimkan tein kan um a hau. Zeicahtiah ar i tu balmi ai do balmi a rak kan zuan hnawhmi an si caah khan sual kan phawt hna ti si loin ralrin tu kha a biapi i kan ralkap zong nih mitṭhep lo tein thinlung fimhar tein an zoh ko hna timi te kha kan mipi sinah van chim ka duh tam. Le Thantlang hi atu ah miu a rak kan ting. Miu cu an control hei ti ko sih. Thantlang cu a rengreng ah cu hlan a ruak in chiahmi si ko caw. A ruak in chiahmi an kan khangh dih. Kha tikah ralhrang zong nih ai timhmi cu atu ah khin miu khi van ting i mipi lungthin lak kha a duh ti kha ka rak chim lengmang. Mipi lungthin kha lem soi i hi mipi hna hi kelei an ṭang ko. Asian siseh Asian siseh vawleicung pi mu kha keimah zong hi legitimate ka si ko, mipi nih duhmi ka si ko tiah Min Aung Hlaing nih khan ai timhmi khi si. Cu ahcun Thantlang zong cu a lungzin cun a van thlah le tu kha khua chung cu a kan lak hei ti ko sih. Natin khualeng a pet kho lo ma pet kho lo. Cucun mipi nih teh a kan aunak hi teh kan amen la maw tim kha maw kan pastor cheukhat PhD pawl nih an chim le kei cu ka duh bak lo. Anmah nih an duh ning te an chim ve ko natin kei ka dirhmun ahcun no. Khuate ah kei thlualam ka si le khuate ah khin tampi ruahnak ka hal hna ralzaam mi ka nu ka pa a dangdang zong a zei ne mam cu zei dah kan kir la kan miphun ralkap zong la se kan kir kho la lo cucun atu ralhrang lila nih a van uk i rak kir tim zei dah kan kir la khi bom thennak hmanh ah khin kan ralkap pawl nih timi cu mu kum hnih tal cu a ne sung at least 2 year cu kan rau la ti si le Mah khi kan tlaih khawh tawn lomi cu pakhat te cu zeidah a si ti ahcun Falam an kir ko ti khi an i tlaihchan khi kan pa le pawl khin an chim tawn. Kan i khat lo cu a cio cio kan i khat lo. Falam tham cu ka chim lengmang. Tatkung hrawnghrang a pawng kam sizung le ti hrawng a kang le inn lak a za te za 95 khi him cu panga lawng kang cu. Cu chungah cun a bua sawhmi inn khi va luhter va remh ṭhan cu ol timi khi si. Kha ca khan Falam le Thantlang cu kan i khat lo, a cio cio kan khat lo, kan lungput zong ai khat lo. Kan nih cu dothlennak ah keng ruang ruh kan theih ko cu teh. Nihin tiang ah CNF a dir ka in Hodah a ṭang cem? Thantlang peng mipi kan si ko. Kha kan lungput kha chikkhat te kan rawl a ṭam ruangah maw hawi nawl i cawn sual lai cih timi kha ka duhmi si. Hawi nawl i cawn lo ding kha biapi. Hawi nawl cawn ka ti tikah anih zong a tuah ve ko cu te ti bantuk ka maw. Kan i lo lo, kan lungput zong ai lo lo. An lungput zong ai lo lo. Pasal Chinmi cu cio hmanh ah hin ti ka ti lengmang ka biachim ah Chiandeih nih ram ṭam bal lo ka ti kha mu. Rawl ṭam caan ahcun chiandeih nih hramh te ka ṭam ko ti bal lo cu. A duhmi sa seh lan lo ram ṭam bal lo. Cun Thantlang mipi hna kannih cu kan kir caan si lo. Ngingchen yi kan tuah tik tu a herh sil kan kir te la. Ngingchen yi timi cu tahchunhnak ah kha hi kan kir la le Thantlang khua hi cu bantuk na tuah dih la hnatlaknak kan nei la CDM vialte zong an ei na rak pek lomi la khan a pek dih la cucun cu bantuk cu bantuk na tuah la ti deal kan neih hnu lawng kir ding khi si atu ah hin kan kir la an ti ti na lungthawh na kir ahcun cylinder he khat a sung ka khan kan mipi nih kha bantuk nan chim ahcun kan ralkap vialte atu i a nung rihmi a ṭuan rihmi a thi ciami vialte kha hnu na chit i teh zei ah kan rel lo na tuah ciami thisen na pekmi hi zei ah kan in rel lo na ti i ralhrang kha na va biak a phanat kha na va liah piak khin ai khat ti khin kei nih cun ka ruah le te cucun pathumnak kha CNO timi cu kei cu an duh le ka hua ko na seh piang hlang te chim cun CNO le Judah Iscariot cu zeitik hmanh ah ka zum bal hna lo Judah Iscariot Bawi Jesuh rawitu le CNO cu ka nun chung cu ka zum kho hna lo. Kei cu CNDF ka ti lo mu ralkap cu ka zumh ve hna ka dawt hna. Nai ah election kanal pa thiang kan ṭhut lio khan CNDF an ralkap Daniel Hrampi te hna cucun atu i an hruaitu thar te an DF thar van te te pawl hna cu ka zumh ve ko hna an ralkap cu zumh hna natein an hruaitu an min cu ka chim ti la lo mu khi pawl khi cu Judah Iscariot he ka tahchunh bak mi hna an si ka zum hna lo atu zong khi zeidah khi do khi Min Aung Hlaing he chawnh biaknak khi an tuah ti ahcun annih caah cun a miak hmai kha an hawl ko kan chawnh hna la le CNFP hi piang usih kan cohlang seh law kanmah nih Chinram ah pommi hriamtlai kan si i ah timi kan i timh duhmi si. Cuacun Kannih cu a cio cio ah kan i lo lo. Khi pawl lungput khi va cawng duh hlah usih. Sal lungput nei hlah usih. Sal cu a bawipa nih a fial bak ah okay okay a tuah ding kan si kan cu sal kan si lo. Timi kha maw miphun caah kei cu rianṭuanmi ka si ve caah a pengtlang ca ka ṭuan lo caah Thantlang peng ka si ruangah Thantlang peng dirhmun ka simi tu si. Pengtlang caah a ṭuanmi ka si lo. Miphun ca ṭuan caah Thantlang peng ka sinak aiawh in chim ahcun nu le pa hna anih nawl cu cawn duh hlah sih. Anih nih a tuah cio ka tuah cio ti bantuk nak khan kannih cu kum 30 le kum nga chung kan feh cangmi kan dirhmun pi kan hrampi tu kha kalpi ko sih. Teinak cu Pathian kut ah um bawlung chuih ah hap ṭhan hlan ah kawl nga kan sut um ko la a dong rih lo. A caan a tlin hlan te dan lu ci nih a dih cang a ti hlan paoh cu kawl cio si ko. Kan kawl chel kan kawl chel a caan dih rih lo. Kan dothlennak pi hi mu kan kah duhmi salu kan kah dingmi kha ready tun um ko sih thazaang chuah ko sih lungdong hlah u na lungdong hlah ka tung ve lo timi kha tuzan ah a ka van chim duhmi si ka lawm.